Trabajos verticales. Estamos dando la primera mano ya aquí en Cullera. Un trabajo muy chulo, muy bonito. Hemos hecho todo el forjado. Estamos reparando todas las grietas. Ahí está todo mal, cayéndose, pero vamos reparando grietas y esta es la primera mano. Seguimos trabajando. Aquí tengo a mi compañero, el mejor, Marcos, que me está ayudando, y en breve paramos a que se seque y nos tomaremos un café.